Right Rev. Amos Magezi, Bishop w'obureeberezi bwa North Ankole yaahiga abaikiriza okwongyera okumanya ekigambo kya Mukama. And so we need to hide God's word in our hearts. Today people have neglected the scripture. Ekindi nitwenda kwongyeramu amaani omu existing relations and build new relationships ezikubaasa kutuyamba kwongyera aha murimo gwa Mukama kutwara omu maisho. That as the branch we shall have a Bible in every home, in every hut, in every heart, in every hotel and in every hospital. I want to add that if we can even have it in every lodge room. Aha mukoro ogu baayanjura ebintu ebikozirwe ebirimu okuhitsya abatuura ekigambo kya Mukama ekihindwire amagara gaabo hamwe n'okutongoza Baiburi ensya. You came in and you've been very supportive, we say thank you. We desire to see a complete Runyankore Rukiga Study Bible, it will not be in records as something ongoing to be complete. We know there is a war against this book. There is a war against families. But we are more than convinced that we are on the winning team. To preach and teach about Christian marriage across Uganda. We held our first marriage conference in Kampala last July. Aba baagiraho n'orukiiko rw'omurundi gwa mwenda ahi baatoorana akakiiko kasya akaraayebembere emirimo ya The Bible Society of Uganda ahabw'eitaagi rya Ankole. Ebyo bikiri aho, enkumi n'enkumi z'Abakristaayo n'abantu ba buriijo beeshire ahari Kahengye omu nsharo na Ntungamo hamwe na Rukungiri okwakiira Biishopu wa mukaaga ahabwa North Kigezi Onesmus Asiimwe bwanyima y'okuheza omwaka bataine Biishopu. Onesmus Asiimwe ayaatoorainwe kuba Biishopu wa mukaaga ahabwa North Kigezi n'omukazi we Florence Asiimwe basiimire Abakristaayo kubaakiira na rukundo. Twije kubuurira engiri y'obusingye, engiri y'okujunwa, engiri y'okweteisa ebibi, Engiri y'okugarukana, engiri y'okukwatanisa. Okukunda kwa Yesu tushabire ngu abe arikwo kwatwijurira kimwe kandi eiziina rye rihimbisibwe. Bamwe aha banyadiini baayoreka okushemererwa. Twine okwesiima tutarikubaasa kubagambira ahabw'okuba kwiha tufeerwa Bishop Magezi nitwenda kusiima omurimo ogu caretaker Bishop Turimo akozire. Kandi twine amatsiko maingi omuriwe okugira ngu naaza kukora omurimo murungi ogu Ruhanga amwetiire. Onesmus Asiimwe naaza kwemekwa eizooba rya nyenkyakare aha Sande. Ndi Michael Tumwakiire na Dan Basibye ahabwa TV West.